Ya. Tiara masih dandan. Kamu konten. Mula sedepok ngem. Apa? Lagu si Mai, nah, deh. Ngantok sana. Anu, calon joget. Mana darah lemaq sepatu-sepatu main dah, Jenson jadi. Sorry, ye. Darah lo yang gawe. Kita jadi rumah ibu tak rumah apa? Rumah ibu rumah tangga, rumah ibu tangga, apa nih kanaken nih? Suami. Ibu rumah tangga. Rumah ibu tangga. Kena Tiara, nggak apa-apa bantu-bantu suami. Apa? Iya, makanya. Kepetang. Iya. Ayo jamaah, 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 like, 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 share, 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 share. Halo, aneh apa tau nani? Embe tu kamera muri nani? Facebook ni? Ini YouTube. YouTube. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cengtek. Mele bahan bori. Hai, pesan ni. Ku naik, guys. Ini bemunah baru, rasa dah seri-ari. Lokasi di mana, Mbak? Di Montong Been. Ndeq belanja sepatu, nah. Aka meniru cair mah iman ini. Ya Allah. Numahan ties meton. Starlight. Starlight jamak dia. Apa ini? Kecil. MP, AMPG. Oh my glam. OMG. OMG. Iya. Oh my glam. Mbe. Oh my glam. OMG lah, agak iya kesingkatan dengan bro. Oh, masa OMG. Oh. PP. Astagfirullah. Astagfirullah. Hadiah ketakaq si sementian dia Bu Semail di Balim Bedak. Montong Baan area mana? Di Sikur mungkin. Hai kancan de jari dancer Kak Tiara, Kak Patia. Kermit, arani bagian. Oh, Kermit, Kermit. Ini ya. Gubu apa? Oh, Dasan Bubu. Dasan Bubu. Ayo yang mau nonton silahkan. Mbak, mbak anu. Ke dalam. Irang nanu ya pokok lele dalam. Kedemen nanu. Tele, iya. Sila. Ngone, ngone, ngone lah. Kemalam-malam apa lagi nih? Ah, beli lah, ungkah mai pira-pira. Malik kita aku bae. Maksud ke, ndeq japan si lenge-lenge aja lagu ini, jak. Lah, mun tengah malam, nu, misalkan noh pirem terjulu kan. Apa dia baru nengkah main. Apa nu bahasin apa? Pokoknya lah. Ih, kemeri, sakit banget. Ih, mending ke. Dia dek tenak tengah malam semenoan, temen, mending. Dia main dah, sekira apa. Lagu ni gerang pecerita. Sila samele, sagene moye de dateng ojok Montong Baan. Asik kayak sih dengar cerita nani. Hai. Bayaran. Ringas. Foto. Si Dek Jerman. Desa apa baru? Desa, desa, desa. Desa, Kak. Wah, mulai genset, wah, bernyala-nyala ria. Desa apa namanya? Apa nih sih sebut anu baru? Deketan. Nggak tahu, Kak. Yang penting Montong Baan. Montong Baan Selatan. Ya, Montong Baan Selatan. Lalu, terus ya. Sandi masih sakit, masih berobat. Iya, besi. Ndeq inget-inget ya dong. Angkaq menin teroy ke silo. Ndeq tao lepas ini. Jadi basah. Basah jadi nama. Awas, awas, baterai ngerpak HP. Mai. Nolong, nolong. Oh, solah amen dia ketimbang habis ongko. Oh. Gede manggung ning seri. Din, ndeq mentiaq bae. Ndeq gunting te ngono nengah. Mentiaq bae, solahan. Gunting seri-seri. Din, din. Aduh. Domar dan betiaru lema. Angkaq lagu masih be, masih gontek kan dia. Woi, eh. Apa? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, lampak nyongkol. Tuh, sugul lalu. Embe tahu. Truk ini nih. Truk. Motor. Motor. Tebau kira nyongkol. Angkaq lalu lepas, jok tuh. Aneh bae, embe truk, banyak tanya. Tuan, truk, tuan. Apa nih, nah? Mai angen. Itu kena deh. Kenapa itu? Udah, tak kena. Iya, di pinggir itu. Nampak. Ambil. Atas uleq kanca. Aneh senggol. Kita sudah mau berangkat ya, guys. Dendeq lupaq pade moye. Amun de mele lah. Saya tidak memaksa ya. Paling. Tuh pertigaan. Oh ya, lampaq nih. Tiara nih. Hai, itu ya. Hah? Oh, nih. Emo ya? Hai, kanca? Mai bapak. Eh. Halo, guys. Aduh, benar ya. Nggak lagi. Yang beterak. Luarnya. Ada mana itu pas. Yo, mbe endah nih lo komen-komen nih. Ah. Oh. Tuan, mah HP nde. Nunjuk beng tuan HP nde. Nah, kaki sehat toh, noh. Ayo, sekali, yuk. Ki, sehat, Ki? Wah, rebonding bebek ini. Aku. Saya ada kakak. Desa Montong Baan aran, guys. Ini tak serangga apa dia? Dekat tas deh. Pelampak sana. Dorong payu. Anu, biar dia ndeq ketek ni. Anu, biar gede dari supir meh. Anu. Alis kuah meren, alis. Ikan hiu melayang-layang, keces pion. Ikan hiu Dita, eh, berayang Dita, eh. Senggol. Senggol. Aduh, ya sane bau. Wah, wah, nah, nah, semen kerumun sih, Mar. Eh, paling ngone tio araq 2 minggu. Di kangku demen, Mbak. Doang dengan ngamin, kuning dengan. Ndeq araq ini. Iya, tahan. Wah, Luli sambaq eh, apa Luli? Li, belang laut ni. Ya Allah, Fikri, anu, angkat seri kurus, no? Aku hati. Nah, ini sehat. Hati. Ya Allah. Seri kurus kan anak ni. Hei. Ya, kan seri meraq. Kamu masih galau? Putus leq. Oh. Adikku maq mati tau. Sabur juga nih. Aki. Ya, PMG Studio. Aki. Apa? Oh, oh, nike motor aku bau. Seri. Oh, tau. Nindoq motor nun di balik. Nun belain. Kebalikan wah. Piran? Oke, nanti kita tanya dia ya. Kebalikan malik. Hai. 3 minggu ah, soal dengan masih hujan, anu, dengan saling hawi macam. Saling apa, saling siliq. Kebalikan jari. Oh, tadi keterangan saudaranya udah balikan 2 minggu katanya ya. Nanti kita tanya langsung sama yang bersangkutan. Pira minggu anak rujuk? Dua. No, 2 minggu ke atas, oke. Nanti kita tanya ya sama orangnya langsung ya. Motornya aja yang sedih, Nana. Oh, iya. Oh iya, sama video nek reel nah. Deh. Lagi kita ping. Ya, kan nak chat. Lo truk lo tuan yuk. En kemben. Naikkan sono. Nden ula. Ndeq saya kan mana? Wait, lapak nyokol nih, guys. Entah. Entah, guys. Ayo, guys, nanti kita lanjut ya, guys, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.